Lei vigente, esun di 2005, señor presidente, ta bisa ku ta Serlimar so por haal op na kasnan sushi. E lei ta bisa, señor presidente. I e ta bisa tambe komersial, kompanianan privá tambe por. E lei nobo aki, señor presidente, ta kambia esei. Nos ta kambia i nos ta bisa den e lei tur kompania eksistente por i mag hasi uso di rekohementu di sushi aki na Aruba. Nos a korigí e lei anterior, pero e lei anterior, señor presidente, no tabata pa malu asina. Kiko a sosodé durante aña, señor presidente? Promé ku 2005, i mi ta bolbe bai duna rekonosementu na ex-minister, señor presidente, Serlimar desde 1988 ku el a wòrdu fundá, señor presidente, tabata un departamento ku tabata bloeddood. Antes, un hende ta papia riba sushi. Sushi no tin balor. Tur hende ke kore ku sushi. Awe sushi a bira balor. Tur hende ke papia di sushi, señor presidente. E diferensia a bin, ora na 2005 a bin un lei, i ku a bisa, ok, tende, awor nos ta duna e importansia na maneho di desperdisio di sushi, dunando e kompania nashonal di pais Aruba, ku por sierto, señor presidente, mi ta bai duna parlamento un rapport ku a wòrdu trahá dor di IDB International Bank, ku Solid Waste Management in the Caribbean, señor presidente, kaminda ku na 2016 tabatin un konferensia, señor presidente, tur pais i isla, tur 100% di pais i isla den Karibe, ta gobièrnunan di pais i islanan ta disidí kon maneho di desperdisio ta tuma lugá. Ta Otmar ta bisa, te akinan, señor presidente. Kuater di pais i islanan den Karibe ta bisa ku, tende, e maneho di transporte di sushi i maneho di sushi ta wòrdu hasí den kombinashon di gobièrnu ku sektor privá. Pero 100% ta un tarea di gobièrnu. E ta asina na Bonaire, asina na Kòrsou, na tur parti, asta na Hulanda ta asina, presidente. Gemeente, gobièrnu ta disidí ariba maneho di desperdisio di sushi. I un kompania privá no por disidí esei, presidente. Di kon, pasobra un kompania privá tin un transakshon komersial. Ora e kontrakt no ta kumbiní mas, ta terminá. No tin ku nada, desishon di business ta. Ora e pais ku ta hasi un negoshi ku e no, te aki, bon, por mas, el a kaba, pero e pais ta keda ku problema. Ora tin kualke komo ta bisa, prohibishon ku ta wòrdu kreá di un kontrakt privá, el a kaba, no, el a kaba, tin un konsekuensia. Pero ora bo trata di sushi di henter un pais, i ta p'esei, tur isla i pais den Karibe, tur sin eksepshon di un, ta gobièrnu ta disidí ariba maneho di desperdisio di sushi.